Hola, aquí te comparto un spoiler de Planificador de bodas basados en el libro. Vaya, en realidad se va a casar, ¿cierto, J.M.? No te quejes, el cliente es un dios. Elabora un plan. Nuea estaba a punto de ponerse a trabajar a toda velocidad pensando que los novios eran tan perfectos el uno por el otro, creyendo que su trabajo sería mucho más fácil al tener un presupuesto ilimitado. Por lo general, el poder del dinero podía resolver cualquier situación, pero en este caso no le resultó tan sencillo. ¿Te gustaría una mesa china o un evento estilo cóctel? Depende de Pilón. Cuando se le preguntó sobre la naturaleza del trabajo, la novia dejó la decisión al novio, pero en cuanto se le preguntó, las cosas se volvieron más difíciles. Me parece bien cualquier cosa. ¿Qué tipo de hotel quieres? ¿Lo deseas en el centro de la ciudad? ¿Cuáles son tus preferencias teniendo en cuenta el estilo? Cualquier cosa que decida Pilón. Ni siquiera he pensado en eso todavía. ¿Puedes mostrarnos algunas ideas? Pensando en la plática del día anterior, quería mandar todo a la basura, porque cualquier cosa que le preguntara a la novia siempre decía, no lo he pensado o depende de Pilón. El novio era aún peor, porque solo decía que cualquier cosa estaba bien. En estos casos, sería mejor que fueran quisquillosos. Preferiría que lo fueran. Al menos tendría una idea de cómo arreglarlo. Estoy en blanco. Hayim, no hay información en mi cabeza. No sé cómo organizar esto. Creo que tomaré un plan anterior para hacerlo. No lo sé. Puedes hacer lo que quieras. Kun estará satisfecho con ese plan. Entonces, ¿qué voy a hacer? Ve a buscarlo. ¿A dónde? Solo podría repetir las palabras con voz ahogada, mientras la mujer lo señalaba. ¿Quieres que yo visite a Kun ¿En tu lugar? Su nombre es Kunzailom. No lo llames por su diminutivo. Tienes que ir a buscarlo. Si buscas a la novia, no servirá de mucho, porque ya lo dijo. Ella está de acuerdo con lo que diga el novio. ¿Qué tan difícil es entender que necesitas consultar más a Kunzylom? ¿Por qué yo? ¿Pesa a alguien más que esté disponible? Ya, dijo Nuea. Estoy teniendo dolor de cabeza debido a la fiesta de lanzamiento del producto. ¿Quieres que intercambiemos trabajo? Cuando la mujer mencionó aquello, Nuea se sorprendió y sacudió la cabeza, pensando en quién había contratado ese evento. Ese tipo de trabajo se hacía normalmente tras bastidores. Debido a este tipo de clientes, Jaime debería estar demasiado ocupada. Yo me encargaré de la boda. Al final, tuvo que rendirse. Estoy ocupado, pero, Kun Sainlong, me dijiste que viniera a verte hoy. Es solo que hay un problema urgente. ¿Cómo puede hablarme así? En ese momento, Namnua estaba intentando controlar sus emociones para no levantar el jarrón sobre la mesa y golpear al hombre directamente en la cabeza. Namnua había viajado durante dos horas desde la oficina en el centro de la ciudad hasta la fábrica que estaba cerca de los suburbios para hablar con la persona a la que había llamado para concretar una cita desde el día anterior. Al inicio había pedido algunos datos, pero Sailon le había dicho que las cosas importantes no se discutían por teléfono, sobre todo si se trataba de una boda, por lo cual, si tenía alguna duda tenía que ir a verlo. ¿Y dónde estaban Namnuea en ese momento? Sailon le había dicho que entre semana tenía que trabajar, por lo cual podrían reunirse en la oficina. Si estaba ocupado, ¿para qué hizo una cita? ¿Para fabricar lanzas? Pensó Namnuea. En ese momento Nua tuvo que enviar una sonrisa comercial, apretar los dientes con una sonrisa fingida. Sus cejas se veían fruncidas. Está bien, entiendo. Es urgente. Hablemos más tarde. Decir que entiendes es una cosa, pero el tener que levantarse para irse era otra distinta. Nam Nua todavía estaba aferrado firmemente al escritorio de Salom. Sus enormes ojos redondos se levantaron para hacer contacto visual con el novio. Preguntó con un tono serio. Entonces, ¿cuándo te conviene, Kunsailom? Haremos una nueva cita para reunirnos. Bueno, en horas de trabajo es un poco difícil para mí. ¿Y entonces, por qué estaba ahí? Quiso preguntar Nuea, pero al ver al puesto hombre que se había cruzado de brazos con una mirada pensativa, su cuerpo aumentó en temperatura. Luego, sus ojos se fijaron de manera inconsciente en su camisa, que dejaba entrever su cuerpo musculoso. Nuea estaba tratando de contener sus deseos más profundos.